Asakagot inisisimabunga ang alasonga kanaswarmiyok Atakinartumi inunami isumaya sa torlunga Kanagalu kamasusa ang ngayon kasyobu Kamasok o kalutuwa po kimusang nakuyana Asakar sinabok inisusimanara Tasa pilar sarut kisiyan nili kuyar lukhugu Kisiyan nili kuyar lukhugu Karasasiyat suli ang muniyar hugu Kisiyan nili kuyar lukhugu Imartat khimaganyila Aningasat tamarmi ay ngalasad ang mata na yukag kasulit Kisiyan nili kuyan aku pilar sarut akhlanggot sisinang ilara Kaparto na partuput imartat kilanatut bisimasut kumit suliortut kilanarpoch eshanwarpoch kanagaluku silar suwakadaner sarlutik alsan nakatuwarpoch imusan nakatigalugu Asakar sinabang inisisimanaga Tasa pilar sarut kisiyan nili kuyan naflugu Kisiyan nili kuyan naflugu Karasasiyat suli ang guniyar lugu Kisiyan nili Sila kana kasyang yokpat Kanagalugu kana lunir Akshala kimusar lutir Ulflok kingulak iminud Kanagalugu akwasin nabunga Kisiyan nili kuyar laku Karasasiyat suli ang guniyar lugu Kisiyan nili kuyar lugu Imartat himanang ilyar Aningasat tamarni ang alasad ang mata na yukag Kisiyan nili kuyar luhug Ilar sarut alhangot sisinang ilara Kilanat pugu ang alasud Kanaralugu sila pislugu Asakar sinabok inisisimanera Kisiyan nili